Tuáñttu zodi sóiyi adot táke de óite kile musolmanolla, tui hámaka e bídiyo ibá nosaiyóre nofaríba, hás gorí ekká gorí lamba óileyo e bídiyo ibá hámaka guñça saiyó, becá becí hóraf hotá ókkol hoiyé. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja 2026, 3 mac, 7 tarík. Añí onorár cóñço bái, furá Rohingyar muúntu aijja házir óiyi. Foóila fottóm Allah subhanahu wa taalar cúkuriya, ocímana mehermani. Yar baade Bangladecór gorment, sorháror ar pablik báiyaindór becá becí cúkuriya. Yar baade añí furá Rohingyare yián hoitó sair, aijja añára Arkanottú Bangladecór mazé híjorot goijjí dé, 9 bosór furai aró 10 bosóror ruza, ruza aijja 17 ói giyé goi. Yar baade añárattú aijjó Arkanor honó hóbor nái. Añí furá Rohingyare dawot dir, onorá Romzan furai baade, Id furai baade, onorá Idor mazé Bangladecór mazé berai baade, Arkanor zobinor mazé juwan ókkol, ar alem ókkol, mufti sáb ókkol, mastor sáb ókkol, ar awam báiyain ókkol, beggúnore añár torfóttu dawot, Arkanor zobinor mazé aiyaró, nizor decóre, nizor rokto diyaró, Arkanor zobinor azadire, nizor hókore azad goríbolla beggúnore kobul gorí louk. Yar baade yián hoitó sair, ar añárar amir Abu Ammar Jununi hafizahullah, tañí Rohingya koumore Arkanor zobinottú mitai feladde thaimor mazé arekkán decóttun Arkanor zobinor mazé aiyaró añárar Rohingyare, Rohingya bóle ói duniyare sinai diyé dé, en amir, ibár bicí bicí cúkuriya. Yar baade añí yián hoitó sair, onorá zetará rifuzi kemfor mazé asó, ar dec bidece asó, taráre yó dawot dir. Añár torfóttun Arkan Rohingya Salvation Armyr gurufór mazé becá becí Arkanor zobinor mazé aiyaró nizor hókore, nizor modorosá, mosjid, koborostán, dada dadir, nana nanire dohón goré de koborostán, aijja kafer ókkole eçe zai zaiyaró fezákkana baner, letrin baner, onorá aijjó foijjonto Rohingya, aijjó foijjonto Bangladecór rifuzi kemfor mazé onorá duniyai ede de íin loiyaró beci ói giyé bóle dhaijjó niki? Onorá ekkán zobin, ekkani duihani ál goríyaró fura 1 bosóror kura dola gorí rakí dade. Onorá héen zobin aijja Mog dume, Mog bagi ókkole, terrorist, Mog bagi e, tará de asé, añárar zominoré tará sórhar loiyaró, sórharoré duñrai, añárar zominor mazé, añárar modorosar mazé, añárar mosjidor mazé, aijja tará fesákkana letrin ókkol baniyaró tákedde, tuáñrattú gairot nái niki? Rohingya juwan ókkolottu gairot nái na? Gairot nái onoráttun? Mokkattú Modina, Jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina Corif híjrot goijjé. Yar baade juwan ókkolore dawot diyé, dawot di baade 8 bosórot, 9 bosóror cúru loi aró 8 bosóror céce abar Mokkar zobinor mazé baijja baijja kafer ókkolore lorai lorai duñrai duñrai aró Mokkar zobinoré azad goijjé. Aijja añára hé nobir ummot, añára hoçé giyé goi, añárattú Islam no lage niki? Islamoré añárattún bulon gora, ilai kalimatullah, sirif Allah taalaré razi goríbolla jihad gorí aró abar Arkanor zobinor mazé wafes aiyí aró modorosaré, mosjidoré, koborstanore añárattú abar noya gorí aró zaga bazaga Arkanor kuna kuna Islam dormoré foóñsa foribó. Onora añár hotá eddúr loi aró céc gorí dir. Onora last warning, last hotá hoói dir. Onora juwan ókkolore, mastor ókkolore, mufti sáb ókkolore, awam báiyaindóre, añár torfóttun, dilottún, dilor bútottu dawot. Onora Id baade Arkanor zobinor mazé aái aró abar añárar zobinoré añára rokto di aró Mog ókkolore cáçai cáçai aró baijja baijja aró duñrai baade añára Islam dormoré abar nizor decór mazé añára azad goijjúm bóli acá gorír. Onora añár hotá buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.